Sekarang saya berada di Pondok Prayo SMK Sikuati. Pondok ini yang banyak menyimpan kenangan dan nostalgia semasa saya berada di tingkatan 6. Disinilah dulu tempat saya belajar, buat study group. Jadi memang sangat-sangat bernostalgia lah. Jadi sekarang nih saya mau kongsi tips tempat adik-adik semua yang di luar sana mengenai ekonomi SEM 3 ini, yaitu ekonomi Malaysia. Sebab setahu kita semua, ekonomi Malaysia ini memang subjek baru. Walaupun kita dari kelas sains ataupun memang ada asas ekonomi sedia, tapi ekonomi Malaysia ini topik baru untuk semua kita pelajari. Jadi saya ingin berkongsi tips macam mana saya dulu belajar ekonomi Malaysia. Sebelum kami mula belajar SEM 3, yaitu ekonomi Malaysia, saya adalah buat persediaan awal begitu. Macam habis SEM 2 kan, saya terus buat persediaan awal untuk menghadapi untuk pelajaran ekonomi Malaysia. Jadi antara yang saya buatkan, saya melihat dulu secara ringkas keseluruhan semua topik-topik yang ada dalam Sukatan Ekonomi Malaysia. Jadi saya tengoklah apa-apa tajuk yang terkandung di dalam itu, dan ada juga lah saya buat Google sikit, mau belajar secara ringkas saja semua yang sukatan di dalam ekonomi Malaysia, supaya saya macam tahu sedia apa yang kami akan pelajari nanti. Jadi tidak sukar lah untuk kita catch up nanti bila cikgu sudah mula mengajarkan. Jadi kita ada pengetahuan asas sudah pasal ekonomi Malaysia itu. Jadi itulah pentingnya kenapa saya buat persediaan awal. Nanti tidaklah macam terkapai-kapai mau belajar tiada asas, tiada pengetahuan langsung. Oke, seperti yang kita semua tahu, dalam ekonomi Malaysia ni dia mengandungi dua bahagian untuk exam, final exam. Yang bahagian A ialah essay dan bahagian B kuantitatif. Jadi saya kongsi pasal essay dulu lah. Sebab essay ni kita perlu pilih 5 daripada 6 pilihan. Jadi saya dulu, kami belajar essay ni, cikgu bagilah soalan-soalan dari negeri lain. Jadi kami pun jawablah essay itu. Dalam setiap essay itu ada markah khusus dia kan, mungkin contohlah 6 markah untuk satu essay. Dan dia minta dalam 3 isi. Jadi kau boleh bahagikan 2-2 markah setiap isi itu. Tapi walaupun 2 markah saja, jangan buat ringkas macam bagi isi dan satu huraian. Sebab itulah nanti yang membezakan markah cemerlang dengan markah yang biasa-biasa saja. Kita mesti bagi huraian yang lengkap dan padat, dan kalau boleh janganlah satu huraian saja. Kalau macam saya, macam hari itu saya buat satu isi, huraian dia ada yang 2, ada yang sampai 3. Tapi ikut susun masa juga lah. Mesti janganlah terlampau lama di satu essay saja. Mesti buat juga 5-5 essay. Okay. Dalam bahagian essay ini juga, kita mesti sentiasa tekankan masa. Sebab, contohlah kita jawab exam ekonomi Malaysia ni kan masa dia 1 jam. Jadi kita perlu jawab dalam 6 soalan, 10 minit lah satu soalan. Satu essay 10 minit. Jadi kita mesti siap, setiap essay itu mesti siap dalam 10 minit, jangan lebih. So kita buatlah latihan selalu. Kita bahagi masa mesti 10 menit satu soalan tu kita siap. Sebab biasanya masa latihan ini kita terlebih masa bah. Jadi itu yang menyebabkan kita bila exam pun tidak cukup masa. Jadi bila kita selalu buat latihan, kita paksa sampai kita dapat 10 menit saja jangka masa untuk satu essay. Jadi insyaAllah nanti masa exam pun kita terbiasa begitu juga. Jadi kita tidaklah terbeban dari segi masa, tidak cukup. Masih lagi pasal essay. Jadi banyak seperti yang saya lalui tahun lepas kan, banyak kawan-kawan saya yang susah mau hafal essay bah, susah mau hafal dia punya isi-isi. Jadi saya mau kongsi lah macam mana saya dulu cepat hafal semua isi-isi untuk essay. Jadi dulu saya selalulah buat nota macam biasa buat peta minda. Sebab bila peta minda ni kita macam dia khusus untuk setiap isi, tajuk besar dengan cawangan untuk tajuk dia punya isi kecil. Jadi bila kita tengok senanglah kita hafal. Jadi bila tu senang kita jawab nanti masa exam. Jadi kita masuk kepada bahagian B pula, yaitu kuantitatif. Kuantitatif ini memang mengira lah. Jadi salah satu masalah utama kita dekat kuantitatif ini bila kita lupa rumus. So kita mesti hafal betul setiap rumus dalam ekonomi Malaysia ni. Jadi salah satu contoh lah, salah satu tips untuk kita senang menghafal rumus.
setiap kali kita jawab latihan kuantitatif, kita buat dulu rumus di atas tuh, setiap soalan. Rumus bukan rumus yang singkatan dia, mesti tulis rumus full perkataan dia. Jadi bila kita tengok balik, kita senang hafal setiap rumus itu. Jadi lepas itu, untuk jawab kuantitatif pula, kita masih sentiasa buat latihan supaya dicerna di otak kita macam mana cara menyelesaikan setiap soalan kuantitatif. Sebab mengira ni memang tiada jalan lain, mesti kita selalu buat latihan. Dia macam matematik juga. Di sini juga saya mau tekankan pasal account, sebab nanti dalam ekonomi Malaysia ni kan kita ada belajar pasal account. Contohnya account semasa, account kewangan, semua tu. Okey, jadi di situ kita mesti hafal betul setiap komponen yang ada dalam setiap account. Sebab nanti dia ada berbagai account kan, dan setiap account tu ada komponen dia masing-masing. Jadi kita jangan macam ambil mudah, mungkin oh ini tidak akan keluar nanti exam. Kita mesti hafal, sebab ada dalam kadang-kadang masuk soalan essay tu dia minta komponen tertentu untuk setiap account. Jadi kamu jangan ambil mudah pasal komponen untuk setiap account. Itu memang penting untuk dihafal tu. Untuk pengiraan pula, kita juga mesti sentiasa tekankan pasal masa, sebab masa mengira ni kita banyak memakai masa. So janganlah kita terlampau berhati-hati. Ya, berhati-hati memanglah, tapi jangan sampai kita melebihi masa. Kalau boleh kita guna kalkulator, semua tu mesti sentiasa laju. Jadi kita tidak akan melebihi masa yang ditetapkan. Dan juga bila kita selalu lah buat latihan kan, ikut masa yang sebenar. Kita set masa. Okay, kalau macam kuantitatif, satu set soalan kuantitatif 10 minit. Jadi bila kita begitu terbiasa, nanti exam senanglah sikit tu kita susun masa kita. Sebab kita sudah terbiasa sebelum ini kan, bila buat latihan kita tetapkan masa 10 menit satu set soalan kuantitatif. Jadi nanti kita senanglah untuk jawab. Okey, pesanan saya untuk calon-calon pelajar yang bakal menduduki peperiksaan akhir ekonomi Malaysia. Okey, kalau boleh sentiasalah buat persediaan awal, jangan buat persediaan last minute. Dengan sentiasa baca nota yang kamu buat itu, baca supaya nanti kamu senang hafal dan tidak lupa bila waktu exam nanti. Sentiasa juga buat latihan yang cikgu bagi, jangan tinggalkan, sebab itu penting untuk kita cerna di dalam otak nanti. Jadi saya berharap agar kamu semua nanti dapat belajar, dapat keputusan yang cemerlang, dan saya harap kamu semua dapat A untuk ekonomi Malaysia. Ini ialah cikgu ekonomi kami masa tingkatan 6 dulu. Cikgu ini memang sempoi lah dan rapat dengan kami. Kadang-kadang tahap rapat kami dengan cikgu ni sampai kami rasa macam cikgu ni kawan kami sendiri. Cikgu pun rasa kami ni macam kawan dia juga. Sampai begitulah tahap kami punya rapat dengan cikgu. Ini antara gambar kami semasa kelas memburu impian. Sebab kami ni memang suka bergambar dengan cikgu. Di mana-mana pun kami mesti bergambar kalau berjumpa dengan cikgu. Terutamanya waktu kelas tambahan lah. Itu memang tidak miss. Setiap kali selesai kelas memburu impian, memang tidak sah kalau tidak ambil gambar sekelas.